Bukha fatiwi bukukti perigya busuk soitong mangkha kecham BJP IPF ti milui songjaknai borom gonang Biplop Kumar Dev. Kecham CM Biplop ni imang tongmani. Thangnai CPIM ni CM Manik Sorkar BC 25 CM salangmani no. Record subaina bagai lele akari samung tang tongzamani hasteni lukurok ni bagai. Kebangma pandarogo samani tongo. BJP haste hafang 2047 jora tongfano CM bono tongnai hinai. Fiaba anglia imang muk thangtini hasteni BJP IPF ti CM notei chero achukri lakha. O jora mantri porishod ni kebangma minister rok manjakha. NC10 NC10